Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕн комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани Ир информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадийӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд республикӕйы мобилон бастдзинады проблемӕтӕ ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕмӕ Хуссар Ирыстоны делегацийы кусӕгон балцы фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ. Хуссар Ирыстоны мобилон бастдзинадӕй пайдагӕнджыты бирӕазон проблемӕ ныр скъуыддзаг цӕуы. Уый нысанӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис. Фехъусын кодта пресс-конференцийы рӕстӕджы экономикӕйы министр Бекъойты Геннадий. Мобилон бастдзинадӕй пайдагӕнджытӕ разы не сты нӕ республикӕйы иунӕг мобилон оператор ӕхгӕд акционерон ӕхсӕнад Остелеком-ы куыстӕй. Се нӕразыдзинад ӕвдисынц хицӕн хуызты. Къухфыстӕ ӕмбырд кӕнынӕй суанг митингтӕ ауадзыны онг. Хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕг экономикӕйы министр Бекъойты Геннадий фембӕлд компани Мегафон-ы къухдариӕгадимӕ. Сӕвзӕргӕ проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Мы работаем, создана целая комиссия. В рамках этого пригласили, пообщались, поднимали вопросы, которые волнуют наше население, с которыми сталкивается каждый человек. Нас понял нашу позицию, и вопрос сейчас прорабатывается. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг хатдзӕгтӕ сарӕзта Сириаг Арабаг Республикӕмӕ балцы фӕдыл дӕр. Уым бадзырд бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Сириаг Арабаг Республикӕйы дуканитӕ бакӕныныл. Уӕй сӕ кӕндзысты Сирийӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны рауадзгӕ продукцитӕ. Уагъд цӕудзӕн алыхуызон равдысттӕ ӕмӕ презентацитӕ. Варианты сейчас прорабатываются как со стороны Сирии, так и с нашей стороны. Если до конца года не успеем, то я так думаю, что в начале следующего года этот проект будет запущен. Бекъойты Геннадий банысан кодта, нӕ экономикӕйы райрӕзтыл хорзырдӕм кӕй бандавдзӕн Сириаг Арабаг Республикӕимӕ экономикон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг ма банысан кодта, Сирийы кӕй уыд иу къорд фембӕлд ӕмӕ сӕ райгондӕй кӕй баззад. Косты Зӕринӕ, Косты Рауль, информацион рауагъд абон. Горӕты администрацийы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады тыхтӕй дарддӕр дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц сабидӕтты. Нӕ абоны репортажы та ӕрдзурдзыстӕм дӕсӕм сабидоны уавӕры фӕдыл. Нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла федта сабидон мидӕгӕй ӕмӕ азылд йӕ алыварс территорийыл дӕр. Джиоты проспекты кӕроны уӕвӕг дӕсӕм сабидон арӕзт ӕрцыд 1930 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ территори хӕрзарӕзт никуы ӕрцыд. Ам цы хъеллаугӕнӕнтӕ ӕмӕ беседкӕтӕ ис, уыдон дӕр сарӕзтой советон дуджы ӕмӕ ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуат ис мӕгуырау уавӕры. Бырӕнӕфсӕн конструкциты згӕ бахордта, асастысты хъеллаугӕнӕнтӕ, нӕй сын фӕхсбандӕттӕ дӕр. Двор у нас в плачевном состоянии. Внутри садика есть у нас все условия для нормальной организации учебно-воспитательной работы. А вот двор, негде поиграть, даже на прогулку невозможно как-то безопасно выйти. Бӕстыхайы ӕддаг бакаст дӕр у хуыздӕрхъуаг, систӕн ӕгъзӕлы сӕ сӕрст. Сабидоны территори ӕнӕхъӕнӕй дӕр у дзыхъхъытӕ-къуыппытӕ, асфальт ма кӕмдӕр иугай бынӕтты зыны. Къӕвда рӕстӕджы сывӕллӕттӕн сӕ бон мидӕмӕ ӕдӕрсгӕ бацӕуын нӕдӕр вӕййы. Дети спотыкаются, ну, дети есть дети, кто хочет выбежать, кто как, кто сяк. Но нам обещают. Мы ждем обещанного. Была у Алана Григорьевича. И он обещал, что обязательно сделают двор. Ис ма ноджыдӕр иу проблемӕ йӕ хъус йӕм аздӕхта нӕ исӕн къорд скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдоны территори ӕнӕхъӕнӕй дӕр кӕрдӕджы бын фӕцис. Кӕд ацы хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнын йӕ бон сабидоны къухдариӕгадӕн дӕр у, уӕддӕр. Уагдоны территори бафснайын ӕмӕ кӕрдӕг ӕркӕрдын у кусджыты хӕс. Горӕты администрацийы нын фехъусын кодтой, зӕгъгӕ сын ацы аз фадат нӕ уыд сабидоны территори хӕрзарӕзт скӕнынӕн, фӕлӕ фидӕнмӕ бацархайдзысты фӕрӕзтӕ ссарыныл ӕмӕ ӕркӕндзысты ӕмбӕлон уагмӕ. Нам проблемы все известны. В первую очередь там надо заасфальтировать территорию саму, смонтировать забор, нормальное ограждение, провести работы по обустройству зеленой территории. Также надо предусмотреть замену всего детского инвентаря. Там качели, все скамейки, стулья, беседки. Все это надо сделать, конечно же. К сожалению, в этом году, в 2019, в план мероприятий не вошли эти работы администрации города. Но мы постараемся, поставим вопрос перед правительством, постараемся изыскать средства, ну, чтобы нам были выделены соответствующие финансовые средства. И тогда уже мы можем будем в будущем году внести в план в первую очередь и постараемся уже организовать работу. Бязырты Стелла, Хъоцаты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы генералон директор Гӕбӕраты Алан куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ сабат ӕмӕ хуыцаубоны 14 ӕмӕ 15 сентябры райсомы 9 сахатӕй изӕры 6 сахатмӕ республикӕйы рухс нӕ уыдзӕн. Электрон хӕххытыл нывӕзтмӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕудзӕн, уымӕ гӕсгӕ. Уыцы иу рӕстӕджы кусдзысты цалдӕр бригадӕйы, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ куыстытӕ иууылдӕр бакӕной. Знауыры районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй ацы аз районы 11 хъӕумӕ арӕзт ӕрцӕудзысты фӕндӕгтӕ. Ныридӕгӕн уал кусынц Терегуаны хъӕуы фӕндагыл. Знауыры районы 2011 азы нывӕзтмӕ цы цалцӕггӕнинаг фӕндӕгтӕ бахаудта, уыдонӕй сӕ иу у Терегуаны хъӕу. Фӕндаджы дӕргъ у иу километры ӕрдӕг. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ хуыр ласынц ӕмӕ раст кӕнынц. Кӕд ӕмӕ аразджытӕ фӕндаджы арӕзтадмӕ ӕрӕджы рывнӕлдтой, уӕддӕр сын дзӕвгар бантыст. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Терегоны хъӕуы фӕндаджы арӕзтадмӕ рывнӕлдтой 5 боны размӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ аразджытӕн бантыст куыстытӕн 70% бакӕнын. Кӕд хорз боныгъӕдтӕ ахӕсса, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд фӕуыдзысты 2 боны мгъуыдмӕ. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ ацы аз хъуамӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕуой 11 хъӕумӕ фӕндӕгтӕ. Ныридӕгӕн уал кусджытӕн бантыст аст хъӕумӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын. Уымӕй размӕ та ахӕм куыстытӕ бакодтой Зиулеты хъӕууон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыдонӕй дыууӕйы. Куыдӕм тофсаджы Остӕккӕ хур калӕм, уый размӕ ӕрсыди планировкӕ. Шаламош фӕндаг райдыдтам аразын, уӕдмӕ сарӕзтам дыууӕ фӕндагы. Дарддӕр ма ис аразинӕгтӕ, ноджы ма нын дыууӕ фӕндаг ис аразинаг. Уыдон та сты мӕнӕ Зӕгъинайы хъӕуы, мӕнӕ ахӕм ввахс ӕмӕ ног хъӕу. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы хъӕуты цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныныл дӕр. Оттаты Алена Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Цхинвайлаг джипъертӕ хайад истой Дагъистаны трофи спринтӕй ерысты. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн та ацы хатт дӕр уыд хорз ӕнтыстытӕ. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хуссарирыстойнаг джиперты экипаж трофи спринтӕй ссис Цӕгат Кавказы федералон зылды гом кубокы фӕндзӕм этапы ӕвзист призер. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дагестаны тӕссагдӕр трассӕйыл. Трассӕйыл сӕрмагондӕй цы ныхдуртӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон бирӕ зындӕр уыдысты иннӕ 40 этаптӕм абаргӕйӕ. Хуссарирыстойнаг экипажы штурман Гӕззаты Олегы профессионалон архайды руаджы экипажӕн ӕвзӕрдӕр бынӕтты бантыст ӕнтыстджынӕй ахизын ӕмӕ категори спорты бацахстой дыккаг бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, шоссе ввахсдӕр у финишный результатмӕ. Ноджы зынӕй зындӕр у. Трасса уыди вообще ну тынг жесткий трасса уыди, фӕлӕ бафӕрӕзта экипаж дӕр, нӕ машинӕ дӕр бафӕрӕзта. Мӕ рхастам дыккаг бынат. Конечно, мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ штурманӕн тынг профессионалон куыст бакодта. Олегы фарс мах бацахстам дыккаг бынат. Дыккагӕй дӕр мах давон истам итхӕймӕ. Нӕ результаттӕм гӕсгӕ, ночкотӕм гӕсгӕ мах фыццӕгтӕ стӕм, нӕ Ирыстон у фыццаг бынат. Ноджыдӕр ма зӕгъджынӕн мах сӕм ӕрмӕстдӕр нӕхи тыххӕй нӕ, фӕлӕ сӕм нӕ Ирыстоны базоной. Уымӕй уӕлдай ма спортсментӕ сфӕнд кодтой сӕ тыхтӕ иууыл зындӕр категори экстримы бафӕлварын ӕмӕ та дзы сӕхи равдыстой иууыл хуыздӕртӕй. Дыккаг майдан та у нӕ машинӕ ӕнӕхъӕнӕй баззадимӕ. Нӕ фӕндыди нӕхи спроверка кӕнын. Мӕ ӕппӕты уӕллаг категорийӕ нӕхи ныффыстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр та уыди Олегы предложени. Мӕнӕ дыууӕ шалх согъта, уагъд шалхытимӕ машинӕ размӕ нӕ сӕмбайда, фӕлӕ уӕддӕр нӕ дыккаг бынат бацахстам. Ныр хуссарирыстойнаг экипаж йӕхи цӕттӕ кӕны Цӕгат Кавказы федералон зылды гом кубокы кӕронбӕттӕн этапмӕ. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн декабры мӕйы Кӕсӕг-Балхъары. Тедеты Роза, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн мӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.